Karbi Anglong arlo quality education jongsi kepadoji pulote aphrangsi government school thanbang atum amethang osomar aphanta government school along ketoidunji ning hang nangjilang. Suka Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi tovarpi arai school kahumri dam pen angthek kachikirla thangta angthek keme ave. Karbi Anglong Autonomous Council Education EM arpu Richard Tokbi kelong pen tovarpi arai malom kedo ihum humni a school amokha humri damlong. Bangso school kahumri dam ke isi lam kan asonsi mandetlo. Athema pini arni EM Richard Tokbi school ahem kehumri dam pen angthek keme ajat ta kechelar thekponlongle. Lake non hejong 2023 Gunotsav angthek alongsi klanghamlo. Assam angkangpi pen abersi angdeng alongsi Gunotsav angthek dodun ronglo. Lapente arup phli arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Diphu Taralangso along kevang ahut setame ningje tekanglo. Karbi Anglong arlo quality education kepadoji alam abangke neta kematha sungkrunglo. Athema batai batai Tuliram aphan kipu aphi anta pini arni Gunotsav angthek ke Assam angbong pen kehenonei angthek alongsi dorong pusi ningjeponlo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong arat aphan isi ketherak meme angthek alamlo. Lasi Karbi Anglong arlo quality education jongsi kepadoji pulote aphrangsi government school thanbang atum government school aphan achiklo abainong aphan chot pu matha thera ningkan aklong pen government school aphan deng nangjilang. Government school thanbang atum amethang osomar atum aphanta government school along kachetoidun ning hang nangjilang. Lam atik ke Karbi Anglong arlo quality education kedoji aphan ning thedam un-e. Athema Karbi Anglong, West Karbi Anglong arlo ongdung government school thanbang atum amatsi government school aphan kehijim asonsi do. Government school aphan just for salary aphan chot. Government school aphan kehijim ason amethang osomar atum aphan ta government school along toidundesi kaprek private school alongsi ketoidun atumsi ongmuna. Lasi quality education kepadoji pulote aphrangsi government school thanbang atum government school aphan ning aklong pen kroi nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi sitame Karbi Anglong quality education jongsi kepadoji pulote jakong cheharjak nangjilang. Jongsi non ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council Education EM anghoi kengni ningkan pho paplenglet sitame Karbi Anglong arlo quality education kedo un-edet pu pusi pini pherangke amei along Usuka asongjapo Bibison Teron pen Jintu Hazarika atum ningjepon pusi birta longpon. আটাইতকৈ দুখ লগাৰ বিষয় কথা, কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো শিক্ষা, যোনটো বিভাগ, যোনটো অনুষ্ঠান, যোনটো কাৰ্বি আংলঙত আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে যোনটো গুণোৎসৱৰ ৰিজাল্ট মতে কাৰ্বি আংলঙৰ একদম অসমৰ ভিতৰত আটাইতকৈ লাষ্টত পৰা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। কাৰণ আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ যে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ প্ৰভাৱশালী EM Richard Tokbi ডাঙৰীয়া বিভিন্ন প্ৰান্তত আমি সংবাদ মাধ্যমত দেখা পাইছোঁ, তেওঁ স্কুলবিলাকত ভিজিট কৰি বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে কথা কৈ থকা আমি লক্ষ্য কৰিব পাইছোঁ। কিন্তু সৌ সিদিনা মে' 4 তাৰিখে অসমৰ chief minister doctor Himanta Biswa শৰ্মা আহি কৰি কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰভাৱশালী CM doctor Tuliram ৰংহাঙৰ সাক্ষাৎ তেওঁ নিজেই ক'লে যে কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা, এডুকেশ্যন যোনটো বিভাগ, সেই বিভাগটো ব্যৰ্থতা হৈছে। ইয়াত কি বুজাব বিচাৰে? ইয়াত সেইটোৱে বুজালে যে কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা অনুষ্ঠানটো অধোগতিলৈ গৈ আছে। সেয়েহে আমি বাৰম্বাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলৰ পৰা আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ দি থকাৰ পিছত, বাৰম্বাৰ সংবাদ মাধ্যমে কৈ থকাৰ পিছতো কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষকসকলে এতিয়ালৈকে ইয়াৰ ওপৰত কোনো যেনেধৰণৰ গুৰুত্ব ল'ব লাগে, তেনেধৰণৰ আমি গুৰুত্ব লোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পৰা নাই। সেয়েহে আজি মানে যোনটো আপোনাৰ গুণোৎসৱ ৰিজাল্ট, আজি ইয়াতে গম পোৱা যায় যে সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থতা হৈছে। কাৰণ তেওঁলোকে নিজেই এই স্কুলখন বা তেওঁলোকৰ যোনখন আমাৰ, যোনখন আমি পবিত্ৰ থান বুলি কওঁ, সেই পবিত্ৰ থানখন তেওঁলোকে মনৰ পৰা চাগে ভাবিবলৈ পৰা নাই। আৰু এইটোৰ ওপৰত অট'নমাছ কাউন্সিলে বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলে অতি সোনকালে যোনসকল স্কুলে তাৰ ওপৰত মানে যোনসকল ৰিজাল্ট বেয়া হৈছে তেওঁলোকক স্কুলৰ শিক্ষকসকলক সালসলনি কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাইছোঁ। কাৰণ তেওঁলোকৰ ইয়াত ব্যৰ্থতা, তেওঁলোকৰ বিভিন্ন ধৰণৰ অজুহাত দেখুওৱাৰ কাৰণে আজি এই অৱস্থা, দুৰৱস্থা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত হৈছে। যদি অনাগত দিনত যাতে আমাৰ ভাল ফলাফল কৰিব হ'লে আমি ভালদৰে যাতে চিন্তা কৰি আগন্তুক দিনত আমি ভালদৰে যাতে আগবাঢ়ি যাব লাগে বুলি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। ইমিডিয়েটলি আমাৰ বিভাগীয় EM ডাঙৰীয়াই এইটোৰ ওপৰত অতি সোনকালে তদন্ত কৰি অতি সোনকালে যোন যোন স্কুলবিলাকত ভাল বেয়া বেয়া ৰিজাল্ট হৈছে তেওঁলোকক শিক্ষকসকলক বেলেগ ঠাইত নিব লাগে আৰু ভাল শিক্ষক তাত যাতে নিযুক্তি কৰে, সেইটোৰ ওপৰত আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। আৰু লগত আমি ক'ব বিচাৰোঁ, অতি সোনকালে যিহেতু স্কুল খুলিছে, আমি অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত আমি আকৌ স্বাধীন ভিজিট, স্কুল স্বাধীন ভিজিট কৰিম। আমি এইটোৰ ওপৰত সংবাদ মাধ্যমক লগত লৈ আমি আকৌ স্বাধীন ভিজিট কৰিম। আৰু এইটোৰ ওপৰত যদি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলে কোনো যদি ব্যৱস্থা নলয় বা কোনো যদি নাকি নলগায়, তেতিয়াহ'লে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনখন পিছপৰা অঞ্চল ঠাই, সেইটো আহি থকা দিনত, অনাগত দিনত আমাৰ যোনটো গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল, যিহেতু আমাৰ আজিৰ তাৰিখত গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলত কোন পঢ়ে? সাধাৰণ দৰিদ্ৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে তাত পঢ়িব বিচাৰে, তাত তেওঁলোকে পঢ়ায় বা তেওঁলোকৰ এই অধোগতিলৈ তেওঁলোকৰ যাব। সেইকাৰণে ইমিডিয়েটলি EM ডাঙৰীয়া এইটো যাতে চিন্তা কৰি তেওঁ অতি সোনকালে এইটোৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে। আৰু যদি ব্যৱস্থা নলয়, তেতিয়াহ'লে গম পাম যে এইটো EM ডাঙৰীয়া তেওঁলোকৰ ব্যৰ্থতাৰ কাৰণে তেওঁ এইবিলাক হ'বলৈ পাইছে। Media korte atum aphan kirup pajirlo, pini nanglitum dak vang pen nelitum aphan long birta nangpavundun apot apot. Pini nelitum birta ke amei kephan nangkok athepi lang henlo je, Karbi Anglong along si toklang henang si paprangdun nangji pute jasemet pet abangke government school thanbang atum abangke amena amena asomar atum government school along pacharlidun vek nangji. Athe nelitum thekdam long je ongdung government school thanbang atum pini arni anta penang amena school asomar atum abangke government school along kachito atum abang nelitum thekdam longle. Lapen Karbi Anglong along quality education manji pura Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi akehai abang Duar Piari school kedo along ta alangli kahumri padopon sitame nelitum thekdam longlo je non het labangso Gunotsav result angthek abang Karbi Anglong henlo result kehingno nai mate paphi nailo. Lapen anparta me Aru 4 2023 arni Assam, Diphu, Taralangso along, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Doctor Tuliram Ronghang mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM athengno si alangli ningjejo je Karbi Anglong along toklang ahin paphu abangke alangli tame aphu chi-otdetlo pusi pu. Lasi Richard Tokbi akehai jitu education EM ini datan abangke alangli tame thangta kachelar abang thek angthek dak masi klangdaklo. Anparta me, Karbi Anglong UC arlo UC quality education mani pute pen an asai kedeng nangji dopiklang. Ningkan 5 Richard Tokbi education EM ini dat pen ta, api, ini dat pen tame jongsi laso dak thangta asai deng nangji pulo tangte thangta kachelar mane thek pusi nelitum abangke pudam ingtung mate ningjedam ingtung.